Mae'r holl adnoddau dysgu proffesiynol rydyn ni wedi bod yn gweithio gyda nhw, eu casglu a'i rhannu gydag ymarferwyr i'w gweld ar blatfform hwb. Gallwch gyrraedd atyn nhw drwy'r trydydd eicon ar draws, dan y pennawd dysgu proffesiynol. Rydyn ni'n awyddus iawn i helpu ymarferwyr gyda'i dysgu proffesiynol drwy'r nifer lleiaf posibl o gliciau. Mae profiad y defnyddiwr yn holl bwysig. Felly, mae ein clic cyntaf yn mynd â ni i'r ardal dysgu proffesiynol. Byddwch yn cyrraedd tudalen lanio yr ardal honno i ddechrau. Mae'r tudalen lanio yn cynnwys ein storfa adnoddau dysgu proffesiynol yn ogystal â dolenni i dudalennau eraill ar hwb, sy'n egluro polisi Llywodraeth Cymru mewn perthynas â dysgu proffesiynol, fel y dudalen ysgolion fel sefydliadau sy'n dysgu. Y brif ardal y byddwn ni'n canolbwyntio arni yw ein storfa adnoddau, sy'n storfa a gallwch chi chwilio drwyddi. Mae clic rhif 2 yn mynd â ni i'n storfa adnoddau honno. Nawr, i gadarnhau, mae'r adnoddau hyn ar gyfer dysgu proffesiynol yn unig. Dydyn nhw ddim yn adnoddau i'w defnyddio'n uniongyrchol gyda'r dysgwyr, nac yn adnoddau i athrawon eu hargraffu a'i defnyddio mewn gwersi. Bwriad yr adnoddau hyn yw cefnogi'r gweithlu gyda'i dysgu proffesiynol ar ystod eang o bynciau. Mae'r storfa ei hun wedi rhannu'n 4 categori cyffredinol. Dyma ein prif benawdau categori ar ochr y sgrin fan hyn. Sef y cwricwlwm, addysgeg ac asesu, datblygu fel person proffesiynol, arweinyddiaeth a llywodraethu, a lles, tegwch a chynhwysiant. Wrth glicio ar un o'r categorïau hynny, gallwn fynd i lawr i'r is-gategori, ac efallai i lawr hyd yn oed ymhellach i is-gategori arall. Gallwn hefyd drefnu a hidlo yn ôl cynulleidfa. Fel y gwelwch chi, mae gan lywodraethwyr hidlydd eu hunain yma, yn ogystal â chynorthwywyr addysgu, uwcharweinwyr, arweinwyr, canol, mae nifer fawr o wahanol fathau o adnoddau yma. Astudiaethau achos, dysgu cyfunol, dysgu annibynnol, sawl gwahanol fformat wedi ehanelu at wahanol fathau o ysgolion o ran gwahanol gynulleidfaoedd a chyhoeddwyr rydyn ni'n gweithio gyda nhw. Os ydych chi'n berson sy'n hoffi hidlo, mae'r holl opsiynau ar gael i chi lawr ochr y sgrin. Ond mae ffordd fwy uniongyrchol o chwilio am adnoddiau, sef defnyddio'r bar chwilio yma ar frig y tudalen. I chwilio, bydd angen i chi nodi gair neu eiriau allweddol. I ymarferydd prysur sydd o bosib dim ond ag awr i gynllunio a pharatoi gweithgaredd. Byddai modd ychwanegu gair allweddol neu acronym allweddol, rhywbeth sy'n blaenoriaeth ar gynllun datblygu'r ysgol neu sydd yn ei cynllun datblygu perfformiad ei hunan, a chwilio am yr adnoddau hynny. Rydyn ni am osgoi clicio ar y cwimplenni yma, oherwydd bod hynny'n weithio'n mynd â ni i'r storfa adnoddau ehangach ar hwb. Rydyn ni am aros yn y storfa dysgu proffesiynol. Rhaid i ni deipio gair neu derm rydyn ni'n chwilio amdano, enghraifft, addysg, cydberthynas a rhywioldeb. Ac yna gallwn ni neu llai defnyddio'r eicon yma ar ddiwedd y bar i chwilio, neu gallwn ni wasgu'r enter. Gallwch weld mai dim ond detholiad bach o adnoddau sy'n ymddangos o'r chwiliad hwn, ac mae hynna'n fwriadol. Dydyn ni ddim am weld chwiliad yn arwain at gannoedd ar gannoedd o adnoddau i ymarferwyr straffaglu drwyddyn nhw i ddod o hyd i'r perlau maen nhw'n chwilio amdanyn nhw. Rydyn ni'n ceisio sicrhau ansawdd i'n holl adnoddau dysgu proffesiynol yn barhaus, gan weithio gyda ymarferwyr i gael ein geiriau allweddol yn iawn. Rydyn ni am i ymarferwyr allu dod o hyd i adnoddau sy'n mynd i'w helpu yn hawdd.
Mae'r broses tacio geiriau allweddol yn bwysig iawn ac mae gyda ni weithgor o ymarferwyr sy'n ein helpu gyda hyn, mwyn ceisio sicrhau bod yr holl adnoddau'n cael eu tacio'n gywir a'i categoreiddio yn briodol ac yn addas i'r diben i ymarferwyr. Mae dadansoddiad diagnostig o'r storfa adnoddau dysgu proffesiynol yn dangos bod y defnydd wedi tyfu o 1,500 o ymweliadau tudalen ar ddechrau'r broses hon i dros 7,000 yn ystod y mis diwethaf. Rydyn ni'n gobeithio y bydd mwy o ymarferwyr yn dechrau gweld yr ardal dysgu proffesiynol a'r hwb fel ffordd gyflym a hawdd o ddod o hyd i adnoddau dysgu proffesiynol, sydd o ddefnydd penodol iddyn nhw. Gall ymarferwyr fod â hyder bod yr adnoddau a'r hwb yn cyd-fynd â pholisi cenedlaethol. Mae'r ardal dysgu proffesiynol hefyd yn cynnwys adnoddau sydd wedi cael eu datblygu ar draws yr haen ganol, gan gynnwys consortia rhanbarthol, awdurdodau lleol a sefydliadau addysg uwch yn ogystal â sefydliadau fel yr Academi Genedlaethol ar gyfer arweinyddiaeth addysgol, Gyrfa Cymru, Cyngor Celfyddydau Cymru a Dysgu Proffesiynol Amrywiaeth a Gwrthhiliaeth. Mae popeth mewn un lle, gyda ffyrdd yn arwain at adnoddau dysgu proffesiynol ar amrywiol wefannau sy'n perthyn i sefydliadau eraill. Mae'r storfa adnoddau dysgu proffesiynol yn gyfuniad o ganllawiau Llywodraeth Cymru sy'n helpu egluro datblygiadau polisi a dysgu proffesiynol sy'n cael ei ddarparu gan y gymuned haen ganol a hengach. Mae'r ardal dysgu proffesiynol yn cael ei ddatblygu yn barhaus ac mae'r adnoddau'n newid yn dyddiol. Rydyn ni'n gofyn i ymarferwyr a'r brofi wrth defnyddio'r ardal a rhoi hadborth i ni am y profiad. Fel, oeddech chi'n gallu dod o hyd i'r hyn roeddech chi'n chwilio amdano ac yr oedd yr adnoddau'n addas i'r diben? A oedd yn hawdd ei ddefnyddio a sut gallwn wella profiad y defnyddiwr ar gyfer y storfa hon?